Gala na kanyanta. Oh. Happy birthday! Ah. Hi guys. So ngayon birthday ni Sparky. Birthday daw ni Sparky. Like, I don't know. So, ito, kumakain ako ng egg. Egg with rice. Okay lang. Salin mo to. Salin mo to. So, ito yung baon namin. May baon pa na ako kaya wala akong pasok at practice ako. Like, Bruh. hello. So, ito daw ulamin ni Ate Mari mamaya. Awkward. Awkward. Nino nga check yan? Miss Sparky, Minis, Papa! Bilis na yan. Tugot na ito. Wala pa man. Wala pa man. Ay. So? Nako. Oh, she's really andito. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! I love you. Bruh. Kabagay mo kiniwalan mo sa tayo makmak. This is a good vibes reminder from GD 99.1, your good vibes. Kanya. Chuya. Ka guys. Ano kami Yung mga anak mo. Lingi yan. Lingi yung mga baby ko. ito burina kaya mo ita. Ingkay nga ita. Yan, yan. Pero tatak. Oh, kini ka mo. Nakamumunta ka rin. Ninilak mo ito sa ring window. Kini ka mo. Ay, sa. Ay, naka. Birthday boy, tulog yan. Ay ko, ay so. Ay nako, oh, babangon niya yung kay. Nanay ito. Nanay ito. Oh. Oh. Kasi nasa po. Itong kenggulo, tayta. stay-at-home moms, kung mayroon man na nakikinig ngayon, para sa inyo itong ganda na ito isang link. www.mixlr.com/gb-991 or download the Mixlr app and search for
Eh, bisa pa video naman din, hindi? Ay, may lalawat ya. Favorite hip-hop and R&B songs. Song. Aray ko. Oh. Feeling best. Laloka. Oh, tinupipangalan pa rin. Ay ta. Ay ko. Kagulo yun naman. Aray ko. Hindi na malulukas na yung malag. Ayan guys, oh. Ay. Aray ka. Aray. Diyos ka. Kagulo na. May kagulo. Isang tayo malang rugo. Saan? Pasunod mo na ako itang pagpapart pa. Oo, sige. Nalalay pa maglakad nila na kunit yun. Ang tayo tiyang doon. Happy birthday boy. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Wow, I love you, good. What's your, Wish. wish? Wish mo lang. Wish. Anong wish na rin, baby ko? Ano ka nang wish mo? Wish ko lang. Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday, happy birthday, Papa! Ano wish mo? Wish. Ay, song. Love you, my Papa! Get down! Ano song sa'yo? Ay, song. Sabi na, Mas kubay na. Hindi tayo. Leo. Mali ka singing, baliktad ako singing. Ay, mo. Ganyan ni, mami. Di mami mo! Nanay mo, blue. Nanay mo, blue. Ang masaya ting malan mo, so? Maburit. Nandun Pagpigil, ano yung part? Balay ko yan. Malaman yun. Bigapin macho. Macho Papito. Si Papa Papito. Ano yung mama to? Ano sabi ng mama mo? Mama mo ay Blue. Mama mo ay Blue. Ay, takit mo naman. Basugat ng toy. Sugat tayo. Ay, yung bayag. Pag puyat na rin anak mo, nalagto mo. Yan masaya. Papatilo kasi nun. May stress lang eh. Kapatid ko. Saka yan, small camp pala. Sagot to, diba? Ay, love lang na yun daw. So, Ano, mas pwede na yun to. mas bagay dito sa yung sa tingko yun. Ano yung pwede mo to? Oh, di mo pa pala ko na rin dito eh. Wala kang witin pa yung tingkay. May tumalas ka lang. Tingkay na pa. Kingdom pa. Boss na mo, boss. Ang tayo na naman. Baka naman, napitinay eh. Baby love. Susong! Hindi ka. Ang daya pa na. Ayun, dahil. Hindi ka ba naman? Niya na po rin bag na ni. Mabayad siya. Lako mo na yung danong. Mabayad ka kasi. Mabayad yung danong. Ay, sorry. Dala ko na. Eh, kasi yan ang makmaka ba kaya na? Yun ang panahon apay mo. Iyan din ka tinalan. Bruh. Bawal kin. Diba, ayos ko guys. Na, Nino, mabayad ka kasi eh. Na anong gawan tamo? Yung dog kaya. O sige, try mo. Hindi ka ta. Nakabisa langob ka rin. Kakinang makmak. Eh? Kini nga, langob ta keto.
Saan tayo? Ano ba yung apo? Parke ni kamu ah. Ito do? Hindi ka laki ko. Parke ni ka. Dali kang opportunista mo. Saya yan. Saya yan, dog. Oh, bawal gani, dog. Kita mo. Man kita, balik ka rin. Yan yung mga exploration. Nilaman mo. Mampunong kayo kayo. Tayo tumakot. Ay, pogi. Pogi na rin eh. Oh. O, park na ano ka, Ken? Dapat tayo. Ito? Ay, song. Nanti ka pa makanya na yung maka-record. Mak, teka maglakad. Bruh. Manto niyang bus-bus yan. Yeah, mga kayong likod. Bawal ka rin. Bawal. If one, hindi. Hindi naman, mga landikot. Namimesapyak na yung diaper no, oh. Wanton kang bus-bus ka niyan eh, na. Yan din lang guys, oh. Mamaya papasok kami dyan. Dito kami sa Philinvest. Mimosa. Hotdog! Park lang up ka, Kenny, oh. Ay, marinat ya. Happy birthday, Pupak! Happy birthday! Pupak! Ya kami ni Ken. Ay, may lakad na rin po. Manto niya naman bus-bus yan. Bawal po, Kenny. Kamu. Ina. Sige rin. Ay, Sean. Kita mo, Sean. Kini. Kini. Pogi mo na, Dot. Nilala pang picture. Park, baga. Kita. Ini guys. Yes, girl. Mission. Ito naman. Si Papa ko si Mami. Ha? Gina. Dito dyan eh. Ano sang? Oh. Ano sang? Galing na. Smooth ka kasi balat sang eh. Smooth. Patanahin. Hindi guys. Naman na ka makapita yan. Video ya kaya pa nga pitda eh. Hindi ka katambahan doon.
Gusto siya. Wala na, kabilak din po. Pakata na. Hindi na. Matapos na. Kaya ka sign. Muna na kami. Yan na. Yan na. Tapos nila yung maze. Congratulations. Papag na lang. Natakot ang baba. Okay. Stop. Stop. Let's go, guys. Tara. Something din kain din. May dadaan. We will break. Ay, dapat na niyo ah. Pagkanta. Ay! Aray, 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 aray! Oo. Ah! Tara, tara! Tara na! Takot na? Ano nakita nila kanina? Pusa? Oo. Ah. Tapos tinitignan po sila ni Pusa. May pagali ako. Coffee's warm, the world is turning slow. Sometimes the best days are and I've been chasing things I'll never hold. But standing here, Happy birthday, Papa. I'm richer than untold. Sino ba? I found a Jalapeno. sign in Crazy. the gray Bomb. And this one. that went my way. Not Halloween asking natin, for the guys. stars or something grand, just grateful for the life that's in my hands. I'm the lucky one today. Ay, sorry. Nagalit pa. The rain came down, but I was still Parang dimmer. alright. Sarap nga. Dancing in the kitchen through the night. No reason, no occasion. Tama na. Oh, may titik mo pala na. Laughter Tama natin. circles on the ground. And I've been chasing things I'll never hold. Up. No. But standing here, Tumam. I'm richer than Taste. Parang siya lahat ng corned beef na. silver Sa servings nila. every little thing that went my way. Not asking for the stars or something grand. Just grateful for Sige, kalat mo. life that's in my hands. Thank you po. The lucky one today. Pala. Maybe I don't Hindi, tinuwa ko na pa. think there's Ayan na po. a plan
Meron pa pala. This is all I Grabe. That's enough. That's Meron na natin. Tingnan mo na natin to. waking up and breathing easily. I found a silver How? lining in the gray. Every little thing that went my way. Sulit naman siya for its price. Asking for the stars or something grand. Tap. Just grateful for the life that's in my hands. I'm the lucky one today. I'm the lucky one today. The lucky one. Park. Maranap na yung birthday mo. Wow. Woke up to sunlight on the wooden floor. Nothing missing, nothing needed. The coffee Maka, was Mak. warm, the world Maka. is turning slow. Sometimes the best days are the ones you know. And I've been chasing things I'll never Lagyan natin. Ala, may pakit yan. But standing here, I'm richer than I'm told. I found a silver lining in the Okay lang. Rating niya. little thing that went my Bagal. Wiwi boy. Boy Wiwi. Ay. Kini ka to. Wala na. Birthday boy, landing malam. Ganda ng asawa ko, oh. Asawa ko yan. Ganda-ganda niyan. Ito siya, mok-mok yan. Hello, baby. Hello, baby. Ay! Ay. Stress si mami, baby. Bruh. Ano naman to? Lamat po, ayo! Yun lang ito, guys. Sabi tamo, mok-mok magdala. Alatin pa. Eh, may dinadala niya mo. Bayad siya, mami, ah. Say birthday boy. Wow, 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 wow. Hindi ka ba masaya? Wow, wow, wow. Diyan mong masaya, guys. O yan, na. Hindi na wow, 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 wow. Birthday boy, gani. Park, gani, park. Park. Gani. Gani, wow, wow. Yan ka yapit. Gaga ako eh. Yan na. Mami sopan. Mami sopan. Galing na? Game. Ulit. Stop the car. Ay na niya eh. Stop recording. Stop the car daw. Stop recording. Wow.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Happy birthday, my baby boy. I love you. Wish ko kaya ka. Nakasana magkasakit. Gang makulit ka, lablab da ka. Ne? Ne, boy? Nanong wish mo? Ha? Nanong wish na ni baby ko? Very good na po yung anak mo ngayon eh. Hindi na idadaya ya to ito. Today ako to. Ito, mag-mens ka to. Stop the car. Stop recording! Stop recording. Stop recording! Look at me now. Si Papa bulok. Look at me now. Si Papa kong bulok. Ay naku, matutut nervo. Yung kaya kaming kasalo. Matutut na. Kasalo. Oh, kaya ka masaya mo. Aburihan ng ding pizza? Pong chicken? Bakit? Magyada ka pa pizza chicken Denny? Kaya siguro aso yung logo do. Pang-aso yun talaga paano nga to. Buride. Approve. Saguli, mag-seatbelt ko pa, girl. Sige, girl. Seatbelt ka na, girl. Ako din, girl. Dami Oh, longer. girl. Ay, wow. Sana'y kayo ay naging masaya sa birthday ni Sparky. Okay? Alright. Stop recording. Ilang yun sa rehas na dala ng puso mo. Wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Oh, naka-green niya. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Nakakasalan niya. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Ay, Kaya po yun tuloy. wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ay, Wow, makasalan niya. wow, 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 kayo. Wow, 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 wow. Try. It's raining. Boom. Na kayo ba tayo makbaksal? Puri na katikit sa kantado. Ay, halika pwede.
Meanwhile. Nag-order na kayo? Ano kasi yung gusto mo dun sa mga laman loob? Di ba ako nga? Hindi yung balon-balon na ba yun? Atay. Atay. Atay gusto. Di pa ako nga. Di ko alam itsura. Isa lang. Di pa nga ako nga. Gising na, bebeng. Yung ginaganyan, bagong tabas niya. Bagong satsat. Bagong satsat yan. Val. And Karina. Karina yan. Donalem. Si Faith. Brad Pitt. Wow. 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 Wala pa. Lumanghang. Ano? Oo. Betamax. Max Beta. Thanks. Teardrop. Ba't mamamit? Sila pa talaga yung nag-advise mo? Hindi ba dapat? Nang? Coke. Tatawa kasi sila. Samot na nakakawang. Ikaw din? Ah. Coke. Sorry. Nakaya kasi pala nakakawa. Nanggit lang kay Val. Nakaka-Christmas ka pa na yan. Nagdagan mo yung ano kay kulang ata. Hindi ko isaw. Dugo na lang. Dugo. Thank you po. Two. One, two. Right. Ito po. Mag-one. Giving. Hindi na ba yun tong... Bita? Ay, ang ganda ng pagka-green eh. Ang cute. Oh, ang cute. Ganda nito. Ay, yung tasa mo pa oh. Hindi pa naka-sale. Yung libo to. Stick lang. Hindi pa siya naka-sale. 1195. 1, 2. Ang tinitignan niyo na isda? Tinitignan yung isda? Isda. Gumagano siya eh. Tingnan niya Ano ba isda. yan? Nagbig book Pwede ito. po ba kayo? Yes. Ginaw na ginaw. Di daw giniginaw. Alam mo gilit uminom ng ano. Wala na yung parang sa'yo dati. Ano yun? Kaso mo, Dito ko pinalagay yung drinks ko. Akala ko ano yan, yung tawag nito, yung tumutunog pag gano'n. Kasi yung attack. yan lang guys. Ano yun? Ginawa lang siya about physics. Dito ka, Ben. Paano ka luklok yan? Akit ka dito. Grabe. Ha? Hindi ice. Galing pa, no? Bruh. Samang to. Yun na yung... Higit ka. Ilan mo? Hindi mo meron ganyan mo. Higit ka. Ano? Yung tayo mo, kailan ko ganyan. Paano mo pa? Sabi ni parang invite mo. Pero dito mamaya. Bakta. Wala ba McDonald's? Wala. Wala mo ka dito, no? I forgot to remove the curry whipped cream. Ano yung magsa-swimming? Sa akin yellow ni. Swimming ka ba dun? Ayun. Ay, Sorry. kay mama mo. Ma, ayaw yung pigil. Yes, we brought of Sparky. Oh, sabihin mo happy birthday, Sparky. Ay, pahabangan. Okay. Game. Ang makonte, di siya iinom. Oh, di siya iinom.
Timer. O sige, kayong dalawa. Bilis! Happy birthday, Sparky! Ganito timer pa nga. Naka-record na eh. Timer. Tagal? Okay. Bruh. Ay, timer stop. Yun, stop. Okay. Ikaw na. O sige, tayo kami dalawa. Basa na sinabi. Tutulog dito ah. Ano ako si mama ngayon nagpapatagal? Ay, go mo muna. Kasi yung kumi niya. Bakit marami pa ba siyang ice? Hindi na, konti na lang. Pinales na ice na yan eh. Yung konti lang siya. Marami yan kay mama. Huwag na yung Wow, babasagin yan. Ay, hindi pala. lang tayo. Parang gusto mo yung ganito. Hindi, kung malaki, parang tabo yun eh. Tolong po to. Ato lang yan. Patikman mo na yung cappuccino. T-shirt. Mas dakal na pagkain. Asan yung straw ko? Ano pa? buo yun. Masarap? Walang straw. Wala. Ang sarap ng hot dogs. Sarap pa? Konti lang. Ang 40. Masarap pa? Parang lahat lang din. Oh, di ba? Pareho lang ah. Ano iniigib mo ta? Tipid baso. Tipid. Tipid. 3. Happy birthday, Papa. Sparky. Happy birthday, Sparky. Okay. Blending na. Blending. Ikaw nga lang ninang ni Sparky. Arigo. Pato, 3. Happy birthday, Bruh. Sparky. Wag na, wag na. Again. Kanina pa yun. 1, 2, 3. Happy birthday, Sparky. Eh? Pansik. Inom muna siya. Parang naman timbra isa pa, inom muna. Hindi ko timbra isa tayo. Happy birthday, Sparky. Ano premium yan? Wala na lang, 10 seconds. Go na. Go. Birthday, Sparky. Salamat sa siya. Ay, wala ko. Happy birthday, Sparky. Tinda mo. What are you doing? Ano yun? Katawan mo. Masarap yan yung buhok mo sa Hello. Hello.